jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A nyi gaˬ ve maˇ g'a leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ te le bon lawˬ sheˍ leh gaˬ ve sheˍ mehˍ ve leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ le pehˬ la leh na sheˍ le te maˇ pa taw leh, teˇ yanˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ lawn nyi ma awˬ viˉ nyi ma g'a k'oˆ leh g'a hk'aˬ chehˇ sheˍ haꞈ, nawˬ ve haꞈ kaꞈ jaˇ sheˍ leh pa taw, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ, naˍ teˇ taˍ leh teˇ nyi le le chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Leh ponˬ laˬ piˇ laˬ htaˇ lo a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ maˍ piˇ maˇ law sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a sheˍ yaˇ awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh hk'e ve, a nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ pa taw leh pa toˇ ceuˬ teˇ hpaˍ pa leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ a nyi jaˇ chehˇ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e Liꞈ hpu haꞈ a nyi yaˇ nyi g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ Liꞈ hpu nehˬ, awˬ tawn leh teˇ lawˬ nyi lawˬ chaw sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e ve chi teˇ hpaˍ htoꞈ pa taw le oˇ ve, Liꞈ hpu nehˬ chi awˬ tawn chi hk'aw lo yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ leh miˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ chi teˇ hpaˍ hk'aw leh chehˇ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh Liꞈ hpu haꞈ a nyi g'a g'aw g'awˇ te htaˇ chi hk'e yaˇ mvuhˇ g'a shiˍ leh, nawˬ ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ sheˍ, pa cawˇ sheˍ leh k'oˆ gaˇ sheˍ, k'oˆ gaˇ pa cawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ mehˍ. Maˇ pa leh hk'e a nyi chaw Liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ leh hpehꞈ chehˇ ceh ceh ve, yaˇ k'awꞈ nyi hk'aˇ ve cawˇ sheˍ leh, dawˇ law teˇ hk'aˇ k'o maˇ gaˬ ve k'o, naꞈ jaˇ cawˇ ceh teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh. Oˇ hk'e yaˇ shawˍ leh maˇ taˍ k'ai htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ leh awˬ ceuˬ g'a leh a nyi g'a kaˇ g'a na shiˍ teˇ hpaˍ g'a henˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw tawˇ hk'e leh, laˇ caˬ nu hpehˇ g'a ve tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ maˇ nawˬ uˉ peꞈ sheh ka leh ha shaˍ leh gaˬ shehˍ pa taw leh, yaˇ nyi htaˇ jaˇ sheˍ bon nyi shiˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ shaˍ g'a te nawˬ ve bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Teˇ shiˉ maˇ hk'aw lo ngaˬ yaˇ chaw yaˇ shaꞈ teꞈ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ chi teˇ hpaˍ le, g'a hkanˍ leh g'a hpfuhˇ leh g'a hpehꞈ sheˍ cawˇ chehˇ tuˬ yaˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ha k'aˬ leh yaˇ nyi daꞈ kehˬ sheˍ gu yehˬ shiˍ teˇ maˬ hawˉ lo nawˬ a ceh ha k'aˬ leh maˇ hpehꞈ sheˍ. Leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo laˇ kiˍ laˇ cawˇ leh gaˬ kiˍ gaˬ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaˇ nyi maˇ gaˬ nawˬ shiˍ chehˇ ce yaˇ, yehˇ hk'aˬ lo a chehˇ le, nawˬ a bon na ve leh ha shaˍ leh gaˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw lo, chehˇ sha miˬ sha ve hk'aw lo, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw lo bon yehˬ cawˇ yehˬ k'awꞈ laˬ gaˬ tuˬ le a, nawˬ peꞈ sheh ka leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chi lo, Facebook hk'aw te miˇ tawˆ e sheˍ yaˇ. Yehˇ g'a kaˇ te yanˇ htaˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ g'a la le a, nyi ma pa leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ laˬ tuˬ nawˬ peꞈ sheh ka leh gaˬ laˬ-oˬ. Leh dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'oˆ ca mawˇ te yanˇ htaˇ pa haˉ laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ sheˍ bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ chi naˆ chi gawˇ chi a naˍ teˇ hpaˍ hk'a pehˉ vaˇ tawˆ e sheˍ hk'a mvuh chi yaˇ. Hk'e pa taw awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le leh hpaˍ G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ-oˬ. Nawˬ a ceh miˬguiˬ dawˇ sha gawˬ leh hpehꞈ g'a tuˬ a ceh ha k'aˬ leh gaˬ sheˍ. Yaˇ shawˍ bon lawˬ leh, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ g'a chi teˇ hpaˍ htaˇ lo le a, oˉ paˍ leh na paˍ teˇ hpaˍ htaˇ lo nawˬ uˉ peꞈ sheh ka leh ha shaˍ leh gaˬ laˬ. Dawˇ sha gawˬ leh teˇ shiˍ awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'awꞈ na tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu naˉ kiˬ laˬ ve nyi heˆ mvuh lawˬ leh g'awˬ g'awˬ piˇ ve shiˍ ve yaˇ leh, hto k'oˆ gaˇ ve shiˍ ve yaˇ. Hk'e te a pu a piˇ te teˇ hpaˍ Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve k'o a nyi bon maˍ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi Liꞈ hpu chi haꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi ve chi hk'e g'a hpehꞈ lo ve chi, teˇ pehˍ hpehꞈ dawˇ chehˇ naˍ, awˬ lehˬ miˇ maˇ g'a shiˍ lo ve dawˇ chehˇ naˍ leh, awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ a shu e lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ nyi maˇ shiˍ. Hk'e te na nyi nawˬ ngaˬ awˬ co-e htaˇ chi hk'e hpehꞈ sheˍ, haꞈ nyi mvuh chi yaˇ. Hk'e ve awˬ suhˍ hpawˇ laiˉ hkawˇ hk'aw laiˉ paˉ hk'aw ve chi, haꞈ nyi hk'e leh hpehꞈ chehˇ naˍ k'o naˍ nyi maˇ shiˍ. Leh hk'e awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi chi hk'e g'a hpehꞈ lo ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuh tanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ awˬ pon ve awˬ lehˬ miˇ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Yaˇ nyi baˆ ha leh ceˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ nyi ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpu cawˬ leh, hk'e ve a chaw yaˇ sha te shiˍ le paˍ k'ai sheˍ yaˇ. Hk'e ve te shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le paˍ k'ai sheˍ yaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a lo, a shu e htaˇ te leh a meh htaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ sha te maˇ shu mehˍ. Awˬ lawn htaˇ te co-e lo, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te leh nyiˇ g'aˇ awˬ kaꞈ te lo, teˇ paˉ hk'aw leh hk'aw, chaw yaˇ sha te laˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a pehꞈ vaˇ hpehꞈ yoˬ. Hk'e le a shaꞈ te ce, G'uiˬsha ngawˬ maˇ hpehꞈ yoˬ ce, awˬ hk'e hk'aw gaˬ pa taw leh, Miˬguiˬ hkawˇ lo shaw tsuhˇ hk'a teˇ ceuˬ te ce leh, shaw tsuhˇ hk'a ce, tcuh kiˇ awˬ maˇ daꞈ shiˍ te lo shaw tsuhˇ hk'a leh hk'e naˉ shaw te leh awˬ daꞈ maˇ leh kawˆ te ve le taw sheˍ. Hk'e pa taw leh Noˉaꞈ teˇ yehˬ g'awˬ daꞈ kehˬ sheˍ leh shawˍ sheˍ family teˇ maˇ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e ve awˬ nawˉ ve lehˬ, shaw suh yeˇ mehˍ leh maˇ teˇ te g'a leh, hk'e awˬ yanˇ ce awˬ hk'aw lo teˇ paˉ hk'aw leh peꞈ laˬ ce. Hk'e yaˇ nyi Noˉaꞈ te leh a meh a nyi awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ mawˬ jaˇ ve yoˬ, ca shawˍ mawˇ ve lehˬ. Hk'e ve Noˉaꞈ ve teˇ yehˬ te leh yaˇ nyi a nyi htaˇ hk'a gaˬ awˬ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ te a htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ gaˇ yoˬ. Caˇ chi dawˇ chi te chi kanˉ teˇ hpaˍ a shehˉ te co lo ve awˬ g'aˇ leh te leh caˇ ve lehˬ, hki shawˉ taˉ, kaꞈ ngawˬ lawˉ taˉ, a tehˬ yuˬ chehˇ leh, hki miˇ la miˇ leh miˬ sha kanˉ sha leh caˇ ve mehˍ. Hk'e te pon la teˇ yanˇ htaˇ k'o civilization peꞈ pehˇ ce hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ caˇ hki leh te g'a ve yoˬ. Lehˬ caˇ hki te leh caˇ hki yeˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ awˬ miˇ kanˉ awˬ viˉ chi ve lonˉ a ce. Hk'e ve awˬ yanˇ pon la sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ laꞈ ciˉ leh yaꞈ ve htaˇ laˇ co teˇ hpaˍ tawˇ a leh laꞈ ciˉ leh yaꞈ ve teˇ hpaˍ tawˇ yaˇ nyi nawˬ ngaˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a htoꞈ le sha jaˇ ve le dawˇ ce leh, sha le yawˇ lehˬ cell phone cawˬ cawˬ, iPad iPhone cawˬ, yehˬ lo TV awˬ daꞈ maˇ cawˬ, lo awˬ daꞈ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ chehˇ kuiˬ pehˇ daꞈ mehˍ. Awˬ ceuˬ lehˬ shaˍ jaˇ dawˇ ce. Hk'e le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a nyi ve awˬ co-e hpehꞈ sheˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ leh nyiˇ leh hk'aw lo ve hk'e taw naˍ a nyi maˇ shiˍ. Ca tawˇ ngawˬ ve te ve, shu kuˉ ce g'awˬ lo teˇ hpaˍ le pon ve to ce leh, hk'e ve lo teˇ hpaˍ le naˍ maˇ maˇ kiˬ vaˬ awˬ hpehꞈ hpaˍ caˉ cawˬ leh, to battery keh yehˇ ve to leh k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ce a meh mvuhˇ miˬ leh maˇ hk'e te ce leh teˇ pehˇ hk'e te yehˇ ce lo meh meh. Hk'e ve k'oˆ gaˇ yoˬ. Chaw yaˇ sha te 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 maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ gaˇ yoˬ. Hk'e yaˇ nyi nawˬ ngaˬ hk'aw lo ve awˬ yanˇ g'awˬ awˬ leh miˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ce hk'e k'oˆ gaˇ ce mehˍ. Hk'e ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ leh miˇ teˇ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ te yanˇ htaˇ, a htoꞈ a htoꞈ g'a hpuˇ tuˬ le g'uˇ shiˍ haꞈ a nyi tawˇ geh gaˇ ce yoˬ. Oˇ hk'e liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e k'oˆ laˇ ce leh, 2 Tiˆmoˉseˍ 3 leh 1 te leh 5 hk'aw hk'e k'oˆ ce yaˇ oˬ. Chi ve a nyi tawˇ geh g'awˬ mawˇ shaˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ 3:1 te 5 hk'aw hk'e k'oˆ ce yaˇ. Awˬ leh miˇ ve awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ce awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yaˇ leh shiˍ laˬ-oˬ ce. Haˍ jaˇ ce awˬ yanˇ gaˬ tuˬ, haˍ chi g'uˇ chi a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ htoꞈ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi haˍ ce. A meh maˇ bawˇ sheˍ a ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ jaˇ ce awˬ yanˇ teˇ maˇ hpehꞈ ce. Maˇ mvuhˇ miˬ leh Ukraine leh Russia leh haˍ kaˍ jaˇ. Mvuhˇ miˬ g'a hpawnˬ g'a jawˇ ce, chehˇ kiˇ miˬ kiˇ maˇ cawˬ, yehˇ teˇ hpaˍ miˬ shiˍ kiˇ leh shawˍ shaˉ ve ce. Lehˬ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi ve ngawˬ te leh haˍ jaˇ ce awˬ leh miˇ teˇ hkeh hpehꞈ yaˇ. Hk'e ve maˇ bawˇ sheˍ maˇ heˆ sheˍ awˬ nawˬ ve hehꞈ. Nawˬ ngaˬ sha te ve ha leh chehˇ la yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo, ngaˬ tawˇ ce teˇ chi g'aˇ hk'oˆ te yaˇ ve hk'a leh, a htoꞈ pa taw leh ha maˇ leh le. Question teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na ve answer cawˬ k'oˆ a tuˬ. Awˬ lawn ve, yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ ha leh maˇ ha leh chi g'uˇ chi g'awˬ, nawˬ family teˇ g'aˇ na g'awˬ hk'e k'oˆ na. Nawˬ ve family hk'oˆ te chehˇ leh ha leh chehˇ la, sha te yaˇ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ pehˇ lehˬ, hpaˇ-oˬ, maˇ ha leh mehˍ, yaˇ k'oˆ leh maˇ na le, leh liꞈ k'oˆ tuˬ yaˇ kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ te, miˬ hpawˇ kanˉ hpawˇ le maˇ kiˬ g'a te yaˇ mehˍ le, liꞈ k'oˆ tuˬ yaˇ teˇ pehˇ ve. Hk'e liꞈ teˇ chaw leh baˬ ha maˇ cawˬ, ngaˬ ha leh ha kanˉ hpehꞈ chehˇ, hpu shi le cawˬ chehˇ, lo le awˬ daꞈ maˇ cawˬ, yehˬ kaꞈ cawˬ, teˇ chaw leh ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo shaˉ hk'oˆ shiˍ maˇ cawˬ leh k'oˆ tuˬ ngaˬ dawˇ e, teˇ chi g'aˇ hk'oˆ te g'aˇ meh maˇ cawˬ. K'oˆ g'aˇ ve lehˬ, baˬ ha k'oˆ leh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. Hk'e chi hk'e faˍ yaˇ ve, yaˇ nyi awˬ leh miˇ awˬ yanˇ hk'aw lo ve haˍ jaˇ ce awˬ ceuˬ chi hk'e pa g'a hpuˇ tuˬ shiˍ laˬ lo k'oˆ ce, hk'e k'oˆ ce awˬ leh, awˬ lawn ve ceˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ce chaw ceˇ, hpu haꞈ sheˍ la ce chaw, caˆ miˬ piˇ ce chaw, nyi ma iˍ ce chaw, maˇ shawˍ maˇ caˉ k'oˆ ce chaw lehˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ ce chaw, shu ve awˬ bon haꞈ maˇ shiˍ piˇ ce chaw lehˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ce chaw, shu haꞈ maˇ haꞈ piˇ, shu haꞈ maˇ haꞈ piˇ ce chaw, shu ve venˇbaˆ haꞈ maˇ hpehˇ hk'a piˇ ce chaw, shu haꞈ hk'aiˉ piˇ ce chaw, a shu yawˇ awˬ to haꞈ maˇ g'aˇ piˇ ce chaw, hk'aiˉ jaˇ ce chaw leh, daꞈ ce haꞈ caˇ ce chaw hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ ca shawˍ g'oˇ ve, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ce vocabulary teˇ hpaˍ mehˍ. G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi hpaˍ k'oˆ te yanˇ htaˇ, chi hk'e hpaˇ awˬ leh miˇ teˇ nyi kaꞈ hk'a pehꞈ tawˆ la-o ceˇ. Chaw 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 liˇ maˇ hawˍ daꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ hawˍ daꞈ. Nyi shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ tawˇ a sheˍ te htaˇ, awˬ yaˇ paˍ liˇ awˬ e awˬ pa family haꞈ dawˇ ve teˇ cawˬ shiˍ yaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ve chaw yaˇ mehˆ taw heh uˉ nuˇ nehˉ baˬ haꞈ cawˇ ve pa taw leh, shu a caꞈ k'awꞈ dawˇ ve sheˍ, hk'e te liˇ hpehꞈ sheˍ teˇ cawˬ shiˍ leh, hk'e pa taw chi awˬ ve te htaˇ awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Nawˬ heh awˬ leuˬ ceˇ shu haꞈ chiˇ aꞈ piˇ piˇ ce chaw leh, shu haꞈ shu shaꞈ teˇ piˇ ce tawˇ hkawˇ haꞈ maˇ na yuˬ ce leh, maˇ na yuˬ piˇ chaw ceˇ, nyi ma iˍ jaˇ ce chaw leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ shawˍ, G'uiˬsha haꞈ maˇ haꞈ leh, miˬguiˬ haꞈ haꞈ ce teˇ hpaˍ haꞈ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ jawˬ k'ai-oˬ ce mehˍ leh, yawˇ heh lehˬ ceˇ G'uiˬsha haꞈ yawˇ yanˍ ce haꞈ caˆ daꞈ ce, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ te chehˇ liˇ, uˇ ve haꞈ caˍ daꞈ ce, kanˇ paˍ haꞈ yawˇ heh chiˇ baˬ hpehꞈ, chiˇ baˬ ce chaw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ceˇ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ jawˬ k'ai k'oˆ ce mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a caˉ daꞈ ce, chaw a chi k'oˆ laˇ ce, chaw hk'e hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce chaw haiˬ ce paˍ leh leh maˇ chi paˍ, g'oˬ hkehˉ bon leh chi teˇ hpaˍ haꞈ hpehꞈ ce chaw teˇ hpaˍ haꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ jawˬ k'ai ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te htaˇ g'oˬ hkehˉ bon leh teˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi ngaˬ hui ve, a nyi haꞈ yawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ yawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ce mehˍ. Leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˬ chehˇ ce, g'oˬ hkehˉ bon leh teˇ hpaˍ hpehꞈ ce mehˍ. Selfish ve chi teˇ maˇ ve g'awˬ shaˍ leh, OK, Kaˇlaˇ ve teˇ a yehˬ g'awˬ shaˍ leh, Kaˇlaˇ ve hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ, Kaˇlaˇ ve awˬ nyi law law, Laˇ huˍ ve awˬ bon yehˬ sheˍ yaˇ te pa taw leh, Kaˇlaˇ ve awˬ bon a chaw teˇ hpaˍ ve, Kaˇlaˇ ve awˬ bon ve a ceh hk'aoˍ ca sha haw mehˍ leh hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Remember that there will be difficult time in the last days. People will be selfish, greedy, boastful, and conceited. They will be insulting, disobedient to their parents, ungrateful, and irreligious. They will be unkind, merciless, slender, violent, fierce, and will hate the good. They will be treacherous, reckless, and swollen with pride. They will love pleasure than God. They will hold to the outward form of religion, but reject real power. Keep away from such these people. Kaˇlaˇ ve awˬ moˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aoˍ ca sha te leh, OK, hk'e pa taw awˬ lawn teˇ ceuˬ haꞈ nyi dawˇ gaˇ ce, selfish ve ce, miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ haꞈ ce. Chi teˇ maˬ lehˬ, question chaw chaw la k'o k'oˆ cawˬ heˍ leh, nawˬ a shu a haꞈ le k'oˆ ve, teˇ pehˍ G'uiˬsha haꞈ ce ve ce leh, teˇ pehˍ awˬ hpu shi haꞈ ce ve ce, a htoꞈ teˇ ceuˬ nawˬ naˬ ve teˇ taˍ ce haꞈ ce k'oˆ ve, chaw teˇ pehˍ G'uiˬsha ve ce yaˇ, teˇ pehˍ awˬ hpu shi ve ce yaˇ, teˇ pehˍ miˇ hk'aˇ awˬ to ve ce. Chi teˇ maˬ nyi dawˇ ngaw te a htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ cehˇ maˇ ve miˇ hk'aˇ awˬ to haꞈ ce teˇ maˬ mehˍ. A htoꞈ pa taw leh hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, a nyi Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh hk'e le Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve, g'a kehˬ maˇ g'oˇ ve, miˇ kaˆ g'a te te ce leh, a piˇ meh htaꞈ maˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e te g'a kehˬ maˇ g'oˇ ve, maˇ lo hk'e shiˍ hkawˇ laˇ shiˍ hkawˇ te kiˇ lo k'ai ce, a piˇ meh htaꞈ maˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn ve yawˇ taˇ gaˇ jaˇ ce yaˇ, shu ngawˬ shaˍ ve tuˬ daꞈ sheˍ hpehꞈ g'a ve tuˬ cuˇ caˇ leh te ce. Hpu shi hpawˇ maˇ k'oˆ paˇ, hk'e ve G'uiˬsha hpawˇ maˇ k'oˆ paˇ. Hk'e le miˇ hk'aˇ k'awꞈ meh haꞈ yeˬ teˇ maˬ chi teˇ naˬ ve teˇ taˍ ce mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ nyiˇ shaˉ nyi hk'e te cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, miˇ hk'aˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ miˇ hk'aˇ awˬ to naˬ ve teˇ selfish hpehꞈ ce ce. Oˇ hk'e awˬ lawn teˇ maˬ g'awˬ greedy ve ce lehˬ, hpu haꞈ sheˍ laˇ ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ hpu haꞈ sheˍ laˇ ce cawˬ mehˍ. Teˇ kaˇ teˇ g'aˇ lo maˇ heˆ ve, ngaˬ hk'aw maˇ sheˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ te htaˇ, suhˍ ngaˇ nyi teˇ maˬ g'awˬ sheˍ. Oˇ ve awˬ shu henˇ yuˬ tuˬ te laˬ sheˍ ve, Face movie teˇ maˇ yaꞈ post ca mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ sheˍ caꞈ k'awꞈ kiˇ lo hpu laiˬ hawˉ yuˬ leh, maˇ k'awꞈ tehˉ nawˬ taˍ laˬ yaw law lehˬ, k'awꞈ tehˉ nawˬ taˍ laˬ yaw law hk'e te yawˇ nawˬ cawˬ hpfuhˇ leh kanˉ te, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'e leh beˇ ke awˬ daꞈ maˇ ve ve leh oˇ ve kanˉ interview te tuˬ yaw. Oˇ ve la leh hpu mawˬ oˇ ceh htaˇ yawˇ ve kaꞈ k'oˆ chi pa miˬ te leh hpu maˇ kaꞈ g'awˇ ve le. Hk'e te pawˆ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ g'awˇ ce hpu maˇ chi lawˉ pa taw leh teˇ pawˆ hpu k'aw yuˬ leh laiˬ hawˉ yuˬ leh tuˉ taˍ leh maˇ taˍ laˬ ce. Awˬ hk'aˇ awˬ tehˉ la ve, oˇ ve le kanˉ interview te tuˬ ve oˇ ve photo chi chi leh, oˇ ve hpaˇ le la ve maˇ hpu maˇ g'awˇ ve ve. Hk'e te leh, shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ laˇ mehˍ. Hpu maˇ ve mawˬ leh g'awˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ kanˉ te hk'awꞈ piˇ. Chaw shehˍ g'aˇ awˬ leh miˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ piˇ ve leh, hk'e te teˇ htawˇ kaꞈ leh naˉ lo kanˉ te kiˇ lo, hpu naˍ chehˇ lo interview te kiˇ lo laˇ chi law. Awˬ lawn nyi g'aˇ awˬ maˇ lo laˇ leh tawˇ geh miˬ yehˇ sheˍ, oˇ shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ laˇ mehˍ. Yawˇ awˬ hiˉ te ce leh, a nawˬ beˇ kiˇ maˇ daꞈ lawˬ, nuˇ leh g'awˇ te mehˍ, naˍ hkawˇ suhˉ chaw te mehˍ, leh mehˉ hk'a teˇ hpaˍ a nyi chaw teˇ ceuˬ ceuˬ shu a ngawˬ bawˇ ve awˬ hiˉ neh cawˇ ve leh, hkawˇ naˍ a ceh awˬ to liˇ a ceh teˇ ceuˬ neh te ve shu a caˇ leh, shu a taˍ neh awˬ hiˉ cawˇ sheˍ, mehˉ hk'a mawˇ cuˬ teˇ hpaˍ te yaˇ chaw yaˇ. Oˇ hk'e te leh hk'e pa taw leh oˇ hpaˇ awˬ yawˇ dawˇ maˬ tawˆ e hpehꞈ mehˍ. Yawˇ nyi ma hk'awꞈ nyi ma daꞈ kehˬ shawˍ ce. Leh hk'e pa taw, chaw chi shehˍ g'aˇ hpu naˍ chehˇ ve kaꞈ leh, interview te te yanˇ htaˇ awˬ lawn nyi g'aˇ awˬ chi ve, hk'e te shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ haˉ e te ve sheˍ, leh yuˬ e sheˍ. K'oˆ gaˇ ce awˬ, yawˇ te chehˇ ce oˇ ve g'awˬ a htoꞈ pa taw leh oˇ ve kanˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ chaw daꞈ chaw hteˇ nyi ma shiˍ htaꞈ hk'e gaˇ sheˍ awˬ hiˉ te mawˬ e mehˍ. Hk'e pa taw leh chehˇ mawˬ te htaˇ, a nyi hpu shi a chi leh teˇ maˇ k'oˆ ve, a chi awˬ lawn nyi g'aˇ hpu shi a chi pa taw leh g'awˇ chiˇ ve leh, hk'e le nyi ma awˬ beˇ kiˇ daꞈ maˇ ve tuˬ pa taw leh naˉ lo interview te ve kaꞈ yawˇ g'a ve tawˇ ce. Oˇ ve te yanˇ htaˇ, i hehˉ awˬ vaˬ htaw leh te yaꞈ ve chaw chi shehˍ g'aˇ la leh interview te tuˬ hk'aˬ ve awˬ chaw daꞈ chaw hteˇ naˍ, oˇ hk'e te htaw laˬ yaw. Leh hk'e pa taw leh miˇ lo chaw daꞈ teˇ g'aˇ g'awˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ hk'awꞈ piˇ ce teˇ a, nawˬ kanˉ te cawˇ lo sheˍ leh, awˬ lawn nyi g'aˇ g'awˇ leh hkawˇ ceh ve yoˬ lawˬ. Nyi ma hk'aw laˇ hpehꞈ maˇ te lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ te k'oˆ sheˍ lawˬ. Hk'e pa taw chaw yaˇ hpu shi a chi leh teˇ maˇ baˆ haˍ cawˇ maˬ leh hpu shi a chi leh jaˇ ceh maˇ ve, hpu shi a chi leh jaˇ ve chehˇ chi nawˬ tawˇ a sheˍ mehˍ. Shu a maˇ gaˬ ve gaˇ sheˍ nawˬ tawˇ a sheˍ lawˬ. Hk'e pa taw leh, a nyi hpehˇ kiˬ hpehˇ cawˇ heh dawˇ leh G'uiˬsha nawˬ a laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ dawˇ ve, shu a ha k'aˉ ve shu a liˇ tanˇ ve sheˍ shawˍ tawˇ a sheˍ mehˍ. Shi leh jaˇ ceh maˇ ve, chaw chi hpu shi leh jaˇ ceh maˇ ve, a shu a liˇ maˇ gaˬ ve le awˬ. Shu ca lawˇ liˇ heˍ ve ngaˇ tawˇ a lehˬ, heˍ ve teˇ chi tawˇ a, nyi ma hk'aw hk'e tawˇ a cawˇ sheˍ mehˍ. Hk'e awˬ hawˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ ca lawˇ liˇ jawˇ maˇ cawˇ hawˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ shiˍ la leh ca lawˇ liˇ, ngaˬ puˇ ngaˬ peˇ hpu pehˍ, ngaˬ nyi ngaˬ paˇ hpu pehˍ ve jawˇ maˇ cawˇ, caˇ tuˬ ca kaˇ taˇ te k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e te hpu shi a shi laˇ heˍ chi teˇ maˇ nyi ma hk'aw ceh pa taw hk'e hpehꞈ g'a sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, oˇ hk'e awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ boastful sheˍ lehˬ, caˇ miˇ piˇ ce. Lehˬ chi awˬ g'awˬ te yanˇ htaˇ miˇ hk'aˇ hk'aw meh awˬ to haꞈ a yiˇ sheˍ leh dawˇ sheˍ mehˍ. Shu awˬ to shu g'awˬ a yiˇ maˇ cawˬ leh dawˇ sheˍ. Ngaˬ chi ngaˬ piˇ ngaˬ hpu shi cawˬ, ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ, shu haꞈ taˍ leh miˇ hk'aˇ hk'aw meh taˍ sheˍ, self important sheˍ mehˍ. Ngaˬ a yiˇ jawˇ shu kehˬ ve sheˍ, hk'e k'oˆ sheˍ, chaw yaˇ nyi ma chi hk'e cawˬ ve ce. Hk'e ve chi teˇ hpaˍ ha nyi g'awˬ te yanˇ htaˇ chi awˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hpu maˇ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Lehˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ daꞈ haw ce, lehˬ cawˬ k'ai ce, hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, hk'e k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e ve awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ conceit oˇ tehꞈ nyi ma iˍ chehˇ, superior than others, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˬ hteˇ cawˇ sheˍ ve teˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Nyi ma iˍ mawˬ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve, ngaˬ daꞈ kehˬ shu aꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve sheˍ, hk'e te teˇ maˇ cawˬ ve. Chaw chi hpu shi cawˇ ve, oˇ ve liˇ kaꞈ taˉ ve sheˍ mehˍ. Hk'e hpehꞈ g'a yaw. Hk'e a meh a, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi ca g'awˇ te yanˇ htaˇ hpu shi cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hkawˇ k'awꞈ shaˍ jaˇ te yaˇ paˇ a meh a nyi nuˇ shiˍ hk'awꞈ taˉ ve hk'e shu lehˬ, Elon Musk k'oˆ sheˍ hpaˇ lehˬ, oˇ ve hpaˇ lehˬ miˬguiˬ hkawˇ k'awꞈ shaˍ jaˇ te mehˍ. Yawˇ mawˇ ve space caˇ daˇ ve lehˬ, leh leh hpaˇ. Hk'e pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve g'awˬ, ngaˬ Russian ve power yuˬ hk'aˬ g'a tuˬ yaˇ oˬ ve sheˍ, hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e te chi awˬ chaw yaˇ tawˇ hkawˇ leh g'a naˍ maˇ daꞈ nyi maˇ shiˍ leh, hk'e pa taw leh ngaˬ shu aꞈ kehˬ Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh dawˇ ve chi teˇ maˬ hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, hk'e pa taw leh superior than others k'oˆ sheˍ teˇ maˬ a nyi taˇ cawˬ ve. Ngaˬ shaw ceh chi awˬ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw taˍ taˍ mawˬ taˇ cawˬ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Okay, insulting ceh, shu haꞈ tiˇ ceh. Insulting chi teˇ maˬ, a htoꞈ teˇ ke te le teˇ ke sheˍ, a htoꞈ teˇ ke k'oˆ le teˇ ke te ve. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, baˆ ha hpehˇ g'a sheˍ mehˍ. Lehˬ teˇ pehˇ awˬ tawˇ nuˇ shaˍ lo k'oˆ ma a htoꞈ teˇ ke le teˇ ke. Hk'e chaw hk'e hpa haꞈ shu awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw ceh. Lehˬ kawˆ yaˇ shu le, ji k'oˆ e teˇ ve le tawˇ, ji k'oˆ e teˇ ve le tawˇ, lehˬ shu le kawˆ yaˇ hk'e chaw hk'e hpa teˇ hkeh jaˇ ceh ma ve shu le, awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve hk'e te cawˬ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo. Hk'e pa taw leh insulting others taˇ hpehꞈ ve ceh Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'awˬ insulting ve opposite g'awˬ humble sheˍ lehˬ, nuˇ nehˬ ve sheˍ chi teˇ maˬ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ nyi g'a leh k'oˆ cawˇ sheˍ hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ. Leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo a nyi g'a mawˬ chehˇ sheˍ, a yehˬ a paˍ laˬ yaˇ liˇ k'oˆ chi yaˇ lehˬ, disobedient to parents sheˍ chi teˇ maˬ liˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw gaˇ te yanˇ htaˇ, chiˇ paˍ ve mehˍ. Chaw laiˉ g'aˇ htaˇ awˬ, oˇ ceh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e maˇ te-o ve k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e le yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ chi hk'e gaˇ te yanˇ htaˇ, k'oˆ leh liˇ maˇ na le. Lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ shiˍ ve leh bon lawˬ hk'aw leh chi chehˇ ve, uˉ te tehꞈ laˬ chi ve leh bon lawˬ hk'aw geh ve-o, g'aˇ miˬ lonˉ ve-o, k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e k'oˆ sheˍ. Hk'a pehˇ cawˇ mehˍ, miˬguiˬ chi hk'aw lo chaw yaˇ chi hpehꞈ ve. A yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na heˆ mehˍ. Teˇ ceuˬ g'awˬ a yehˬ a paˍ g'awˬ i heˆ shiˍ ceh maˇ shiˍ. Hk'e laˇ hkawˇ maˇ shiˍ, hk'e laˇ liꞈ mehˉ maˇ shiˍ. Hk'e pa taw leh heˆ liꞈ mehˉ liꞈ tanˇ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ heˆ geh awˬ htaꞈ chehˇ haw le taw sheˍ nyi ma hk'e te taˍ cawˇ sheˍ mehˍ. Lehˬ a yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na hk'e hpehꞈ sheˍ ceh. Lehˬ chi ve haꞈ nyi g'awˇ te yanˇ htaˇ yaˇ nyi nawˬ yehˬ ngaˬ yehˬ chaw leh laˬ yehˬ yehˬ hpu chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ hk'e ve, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ yehˬ hk'aw na chehˇ laˬ leh, nawˬ haꞈ uˉ peunˍ ve mehˍ. Awˬ ceh maˇ ve tawˇ paˍ te leh, a nyi ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve, a shu teˇ g'aˇ yaˇ miˇ hk'aˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ yaˇ paˍ geh la chehˇ ve, nawˬ a respect te leh nawˬ a hk'aˬ kaꞈ te a cawˇ sheˍ. A shu teˇ g'aˇ yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, nawˬ yaˇ miˇ geh la chehˇ ve, a yehˬ a paˍ haꞈ respect te leh, kanˉ g'a te g'a cawˇ yoˬ. Yehˬ k'a kaꞈ hk'aˬ teˇ hpaˍ te te cawˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Chi ve g'awˬ daꞈ chi awˬ hk'aˇ mehˍ. Hk'e le yaˇ nyi chaw yaˇ chi hk'e maˇ dawˇ pa taw leh, nawˬ yaˇ paˍ geh la chehˇ laˬ leh, bon lawˬ hk'aw leh chehˇ laˬ leh, chi ve geh caˇ caˇ ve naˉ awˬ shiˍ hk'e hk'aw chiˇ taˍ haˉ lehˬ, sawˉ liˇ maˇ tcuhˉ hk'e te sheˍ hk'a pehˇ cawˇ mehˍ yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo. Leh yuˬ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ sheˍ leh, hk'e te teˇ hpaˍ le yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, a yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na sheˍ, yaˇ nyi awˬ yanˇ awˬ liˇ miˇ teˇ nyi hk'aw hk'a pehˇ cawˇ sheˍ, hk'a pehˇ vaˇ tawˇ lo sheˍ tehꞈ k'oˆ sheˍ lawˬ. Hk'e a yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na teˇ maˬ hk'aw leh tawˇ hkawˇ, a yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na sheˍ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hpehꞈ cawˇ tehꞈ k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, a yehˬ a paˍ hkawˇ maˇ na sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na sheˍ chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh, a yehˬ a paˍ hkawˇ na leh G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, ungrateful ceh, shu awˬ bon haꞈ maˇ shiˍ piˇ sheˍ. Teˇ pehˇ chaw cawˇ mehˍ, shu awˬ hkawˇ tawꞈ maˇ daꞈ sheˍ te chehˇ ve le. Shu awˬ bon haꞈ maˇ shiˍ piˇ hk'e te sheˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a pehˇ cawˇ ve yaˇ. Shu nawˬ a gaˬ ve, nawˬ a te ve, nawˬ a gaˬ ve hk'e te la kiˇ la yaˇ te ve a sheˍ. Awˬ lehˬ miˇ htaˇ shu awˬ bon haꞈ maˇ shiˍ ve sheˍ. Shu nawˬ a hpehꞈ te laˬ shiˍ maˇ shiˍ maˇ tawˇ nawˇ ve hk'e te sheˍ. Chaw hk'a pehˇ cawˇ miˬguiˬ hkawˇ lo chi teˇ hpaˍ hk'e te sheˍ, awˬ tawˇ hk'aˇ ceh maˇ daꞈ haw leh k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu a nyi k'oˆ maˇ laˬ sheˍ. Hk'e pa taw leh, shu nawˬ a te laˬ ve, nawˬ le awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ ve na ve respect cawˇ ve lehˬ, ha sheˍ pehˇ sheˍ awˬ heˆ mawˬ ve cawˇ haw leh k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Shu nawˬ hkawˇ tawꞈ maˇ daꞈ te laˬ le, nawˬ maˇ dawˇ ngawˬ tehꞈ thank you le maˇ k'oˆ. Tawˇ pa te ve, nawˬ chaw teˇ g'aˇ haꞈ miˇ teˇ ceuˬ piˇ laˬ sheˍ k'oˆ lo, awˬ hpfuhˇ hk'e tawˍ ve sheˍ leh, k'oˆ gaˇ sheˍ a nyi hkawehˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, nawˬ k'o teˇ yanˇ yuˬ laˬ sheˍ awˬ daꞈ ma awˬ suhˍ ma teˇ a pa awˬ leh ngaˬ leh caꞈ sheˍ. Hk'e le behˬ nawˬ chehˇ lo la leh, hey, no more pay. Free pay yaˇ mehˍ chi lu nawˬ ve yaˇ mehˍ heˍ htaiˉ lo taˇ cehˬ g'awˬ k'oˆ ve a nyi hkawehˇ k'oˆ k'oˆ le. A yiˇ maˇ yuˬ leh hk'e taˍ tuˬ laˇ. Maˇ hpehꞈ aˬ. Thank you so much, why? Leh k'oˆ leh a nyi g'a k'oˆ law. Thank you so much k'oˆ leh, hk'e ve yaˇ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo chaw yaˇ hk'a pehˇ va teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a pehˇ cawˇ. Oˇ ve haꞈ maˇ shiˍ ve chaw hk'a pehˇ cawˇ ceh. Hk'e pa taw chi hk'e taˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve shaˍ k'oˆ sheˍ. Ungrateful teˇ maˬ taˇ cawˬ ve ceh, shu bon haꞈ maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve yoˬ sheˍ mehˍ. Awˬ hk'e awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, irreligious k'oˆ sheˍ teˇ maˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ. K'oˆ gaˇ yoˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ k'oˆ sheˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ maˇ te sheˍ. Ha k'oˆ gaˇ yoˬ. Bon maˇ te ve k'oˆ gaˇ yoˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ k'oˆ sheˍ. Bon yaˇ maˇ heˆ ve k'o miˬguiˬ yaˇ, bon yaˇ maˇ heˆ miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ k'aw nyi hk'aˇ leh nyi mawˬ leh miˬguiˬ k'aw a shaꞈ teˇ hpu a nyi maˍ e leh, nawˬ ngaˬ ve awˬ yaˇ maˇ heˆ ve neˇ haiˬ yaˇ ceh, neˇ haiˬ yaˇ maˇ heˆ ngaˬ ve yaˇ ceh. Hk'e k'oˆ sheˍ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi bon yaˇ maˇ heˆ sheˍ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ k'oˆ ve, neˇ haiˬ awˬ yaˇ hpehꞈ yoˬ. Hk'e pa taw chi hk'e pa hk'a pehꞈ vaˇ tawˆ law mehˍ k'oˆ sheˍ, hk'e k'oˆ sheˍ leh liꞈ hpu a nyi maˍ sheˍ. Leh awˬ lawn le hk'e k'oˆ sheˍ leh, unkind k'oˆ sheˍ, shu haꞈ maˇ haꞈ sheˍ. Haꞈ sheˍ teˇ maˬ liˇ yaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ liꞈ hpu nyi hk'e taw htu sheˍ. Hk'aˬ htaˇ nyi saˍ laˍ teˇ hpaˍ a nyi maˍ ve, haꞈ pehnˇ teˇ maˬ ceh, haꞈ pehnˇ teˇ maˬ cawˬ ve leh le g'a shawˍ g'a ceh. Haꞈ pehnˇ teˇ maˬ nawˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu a yaˇ htaˇ k'oˆ daꞈ jiˇ daꞈ chi liˇ maˇ cawˬ hpehꞈ law piˇ a yaˇ. Pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ pehnˇ teˇ maˬ maˇ cawˬ pa taw leh, yaꞈ nyi yaˇ daꞈ bawˇ daꞈ jiˇ daꞈ leh, a shu ve a shu mvuhˇ miˬ nuˬ hpehˇ gaˇ leh, a shu ve a shu mvuhˇ miˬ chi a heˆ oˇ leh yaˇ daꞈ bawˇ daꞈ sheˍ nyi leh ha leh chi hk'e hpehꞈ mehˍ laˇ. Hk'e pa taw leh haꞈ pehnˇ teˇ maˬ oˇ sheˍ G'uiˬsha ve naˍ piˍ teˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ mehˍ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve gaˇ sheˍ. Hk'e maˇ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ yoˬ G'uiˬsha ve laˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ maˇ heˆ ve k'o neˇ haiˬ ve laˇ sheˍ. Hk'e pa taw leh daꞈ sheˍ leh maˇ daꞈ sheˍ, haꞈ leh caˇ sheˍ nyi chi teˇ maˬ opposite hpehꞈ yoˬ. Haꞈ sheˍ awˬ k'oˆ ve nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e caˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve k'o neˇ haiˬ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh a nyi liˇ yuˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ liˇ yuˬ cawˇ sheˍ le oˇ ve teˇ maˬ yaꞈ liˇ yuˬ sheˍ yaˇ. Okay, merciless k'oˆ sheˍ, shu haꞈ, shu haꞈ caꞈ hk'aiˉ sheˍ, maˇ haꞈ kaꞈ ve sheˍ mehˍ. Merciless k'oˆ sheˍ maˇ haꞈ kaꞈ ve sheˍ. Haꞈ kaꞈ ve teˇ maˬ oˇ sheˍ awˬ, nawˬ haꞈ kaꞈ ve cawˬ ve, haꞈ yaˇ g'uˇ yaˇ mehˆ hkawˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma chehˇ maˇ g'a haw. Nyi ma chehˇ maˇ g'a haw. Hkawehˇ cawˬ le kehˬ heˆ, k'oˆ sheˍ leh maˇ heˆ ve caˇ tuˬ meh cawˬ ve heˆ, caˇ htaˇ oˇ sheˍ. Haꞈ yaˇ g'uˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ jaˇ nawˬ jaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ mvuh teˇ yanˇ htaˇ haꞈ kaꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve, chaw yaˇ nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a mehˍ. Hkawehˇ teˇ maˬ te le gaˬ ve gaˇ shaˉ leh mehˆ, maˇ cawˬ ceh maˬ shu teˇ maˬ heˆ ve, gaˬ ve gaˇ chaw cawˬ chehˇ, ceh ceh cawˬ chehˇ ve mehˆ leh haꞈ yaˇ g'uˇ yaˇ. Tawˇ pa teˇ yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ awˬ miˬ hk'oˆ jaˇ leh a kanˉ shiˍ hk'oˆ jaˇ leh, g'oˇ leh ceh ceh hk'aw chehˇ leh hkawehˇ te tuˬ leh nawˬ mvuh ve, a kanˉ ca e dawˬ ve lo leh caˇ tuˬ meh ca e caꞈ ve law hk'a pawˆ chi pawˆ nyi haw leh k'oˆ gaˇ ve chi awˬ haꞈ kaꞈ ve cawˬ ceh. Leh haꞈ kaꞈ ve maˇ cawˬ ve hkawehˇ te chehˇ law, yaˇ k'awꞈ yaˇ kaꞈ hkawˇ te chehˇ law le. Leh nawˬ hkawˇ taw ma te g'a chehˇ le, maˇ k'oˍ chiˇ ngaw leh leh, chi a ca k'oˆ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh, chaw hk'awˇ dawˇ leh, taˇ kaꞈ awˬ teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˇ yaˇ hk'awꞈ law chehˇ ve shu haꞈ ngaw leh, awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ sheˍ, la le yaˇ k'awꞈ jaˇ awˬ cawˬ leh ve, awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ sheˍ, a yaˇ eˍ sheˍ la le yaˇ k'awꞈ jaˇ cawˬ leh ve, hk'e le shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma miˬ a, Saˍmaˍriˆ chaw shu ngaw leh caˇ jaˇ sheˍ ve sheˍ haꞈ, laꞈ hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ shiˍ ve leh daꞈ ve naˆ tsuhˇ kehˉ ve caꞈ ve tawˆ ve sheˍ. Chi hk'e ve a nyi chi hk'e g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Okay, slander sheˍ, shu haꞈ tiˉ hkeh chi, chi teˇ maˬ le, a chi k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ leh hk'e le, kaˇ laˇ ve awˬ hk'e bon lawˬ hk'aw lo slander sheˍ teˇ maˬ shu haꞈ tiˉ hkeh chi, chi teˇ maˬ, a nyi chaw yaˇ hkiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ sheˍ, g'uiˬ hk'aw ve bon lawˬ teˇ maˬ mehˍ. Slander maˇ cawˬ ve tuˬ liꞈ hpu a nyi maˍ a yaˇ chi hk'e taˇ cawˬ ve ceh, shu haꞈ tiˉ hkeh sheˍ, uˉ hkeh sheˍ, hk'aiˉ hkeh sheˍ, biˇ hkeh sheˍ, taˇ hpehꞈ ve ceh bon yaˇ shiˍ yaˇ mawˇ k'awꞈ hk'aw taˇ tawˆ ve ceh mehˍ. Okay, violent haꞈ, shu haꞈ yaˇ piˇ hkeh sheˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ cawˬ chi awˬ ceuˬ ca cawˬ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ leh, yeˬ hiˉ htaˇ k'oˆ sheˍ leh, chi lehˬ neˇ haiˬ piˇ yaˇ yeˬ mehˍ. Yeˬ hiˉ hk'e k'oˆ sheˍ leh, hk'e pa taw leh pon la htaˇ a shehˉ htaˇ ve te miˇ lo ve, luˬ dawˇ sha ceˇ, luˬ hkiˬ geh te ceˇ, lehˬ kaˇ shehˉ hk'oˆ ve ceˇ, laiˉ ceuˬ leh yaꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ lawn ve chaw yaˇ heˆ hk'aw teˇ maˬ awˬ cawˬ sheˍ leh, chi mehˍ violent ve sheˍ hk'e pa yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh heˆ daꞈ hk'aw sheˍ awˬ ceuˬ ceuˬ pa chaw yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˬ haw leh k'oˆ sheˍ. Leh awˬ lawn teˇ maˬ le lehˬ, hate the good sheˍ, daꞈ chi a caˇ sheˍ. Daꞈ chi a caˇ teˇ maˬ lehˬ, ca shawˍ ngawˬ ve tcuh kiˇ maˇ cawˬ mehˍ. Shu daꞈ sheˍ ce teˇ yehˇ ce kanˉ teˇ hpaˍ, iˍ laˇ mvuh la hpehꞈ la teˇ hpaˍ haꞈ caˇ sheˍ lehˬ, ca shawˍ ngawˬ ve tcuh kiˇ maˇ cawˬ sheˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw leh daꞈ chehˇ sheˍ haꞈ nawˬ ma kaꞈ ha leh g'a ve le. Shu te leh daꞈ chehˇ sheˍ haꞈ nawˬ moˍ te a ca kuiˬ hpawˇ k'awꞈ caˇ chehˇ ve. Dawˇ hk'aˇ teˇ ma yehˇ maˇ g'a sheˍ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ leh, neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ meh. G'uiˬsha awˬ daꞈ sheˍ hk'e le caˇ ve teˇ ma la geh ve, chi awˬ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ meh. Hk'e pa taw leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ taˍ caˇ chehˇ, caˇ maˇ hpehꞈ chehˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chaw chi hk'e pa haꞈ jaw k'ai ve meh. Chaw hk'e pa cawˇ ve. Okay, treacherous, shu haꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve sheˍ. Chi teˇ ma le teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn ca jaˇ ve, shu haꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ leh shu haꞈ chiˇ aꞈ ve sheˍ. Paˍ haˉ ca hpehˇ ve shu haꞈ chiˇ aꞈ ve sheˍ. Leh shu lu viˇ tuˬ, shu lu viˇ shiˉ viˇ tuˬ, hk'e pa ca chiˇ aꞈ ve sheˍ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, pa taw chi teˇ ma le maˇ hpehꞈ cawˇ ceh bon yaˇ shiˍ yaˇ hk'aw lo. Okay, awˬ nu teˇ ma hk'e k'oˆ sheˍ leh reckless, shaˉ tiˉ piˇ chi haꞈ maˇ na yuˬ ve sheˍ. Reckless oˇ sheˍ awˬ nu ngaˬ shiˍ meh laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw teˇ pehˍ loꞈ la te yanˇ htaˇ, a nyi mehˇ suhˍ ki ki k'awꞈ paˇ leh, pi pi pawˆ paˇ leh, hk'e geh shehˍ naˉ pa leh, hk'e te chi ve reckless driving meh, accident hpehꞈ ve meh hk'e te le. Leh hk'e ve chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo reckless hpehꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ shaˍ piˇ chi maˇ cawˬ. Shu ca yaˇ piˇ ca hk'aiˉ ca piˇ gaˇ shiˍ nyi ma chi hk'e te cawˬ ve. Chi hk'e pa taw leh shaˉ tiˉ piˇ chi tawˇ hkawˇ maˇ na chi awˬ hk'oˆ awˬ haiˬ k'awꞈ te mawˬ chi chi pa chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ leh. Awˬ nu teˇ ma lehˬ love pressure ce meh. Love pressure ce, miˬguiˬ haꞈ haꞈ chi, chi awˬ miˬguiˬ haꞈ chi ve te yanˇ htaˇ, yaˇ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ te haꞈ ce le. Ngaˬ miˬguiˬ haꞈ leh leh maˇ k'oˆ te leh, hk'e le miˬguiˬ hk'aˇ suh a shaꞈ te yaˇ ce meh. Leh awˬ lawn ve tanˇ peꞈ ha awˬ nawˬ nyi ma cuˇ caˇ leh haꞈ ceh te ce, teˇ keˍ teˇ jawˇ e kaꞈ haˉ g'awˬ maˇ kuˬ chiˇ g'awˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ le tanˇ peꞈ awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ jaˇ ve, baby shower ce, birthday party ce, leh vaˇ tiˇ vaˇ shaˉ gaˇ ve awˬ moˍ k'u leh shaˍ piˍ caˇ barbecue te leh, laˬ biˇ dawˇ henˇ ve, bawˇ ve, henˇ daꞈ yaˇ daꞈ ve ce hk'e hpehꞈ ce, leh dawˇ leh lu ciˇ ve k'awꞈ teˇ pawˆ pawˆ ve tiˇ va liˇ k'awꞈ g'a ve ce. Chi ve g'awˬ miˬguiˬ ve tanˇ peꞈ awˬ ha leh tuˬ leh hpu shi miˇ ngehˇ te leh hk'e pa leh chi ve miˬguiˬ haꞈ ha leh ce ve te leh pressure leh love pressure ce ha leh ce miˬguiˬ haꞈ caˉ daꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ cawˬ ve k'oˆ a ce meh. Okay, outward religion. A ce teˇ ma nyi ma sheˍ leh, outward religion chi ma ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi hk'e tawˆ a ce meh. Bon kanˉ shiˍ kanˉ te chehˇ ce g'uˇ chi yaˇ hk'e le daꞈ chehˇ ce aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ bon kanˉ shiˍ kanˉ te chehˇ ce haꞈ te chehˇ hk'e te leh, te chehˇ kanˉ hk'aˇ ve hteˇ cawˇ chi haꞈ maˇ na yuˬ hk'e awˬ heˆ shu mvuh pawehˇ g'a te g'a k'oˆ g'a yaw g'a leh g'a te ce teˇ hpaˍ chi outward religion yoˬ sheˍ leh, awˬ pa awˬ hpawˇ awˬ bon te yoˬ sheˍ meh. Chi hk'e taˇ hpehꞈ ve yoˬ meh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. A nyi nyi ma awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ shiˍ hpehꞈ ve ce. Hk'e awˬ heˆ shu cawˇ k'o a g'a te leh awˬ pa hpawˇ a nawˬ liˇ g'a bon yaˇ lawˬ bon yehˬ shiˍ leh la dawˬ chehˇ leh liꞈ hkawˇ liˇ kaꞈ chehˇ awˬ ceuˬ leh te chehˇ g'uˇ leh shu yonˍ lawˇ lawˇ hk'e pa te heˍ bon yaˇ awˬ pa hpawˇ taˇ hpehꞈ ce. Nawˬ hk'aˇ hk'aw meh nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ leh bon te sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Liꞈ hpu a nyi ma te htaˇ, awˬ nyi ma tawˇ hkawˇ kaꞈ yonˍ leh te, shu ngawˬ leh ngawˬ mawˬ leh shu nawˬ taˇ heˍ tawˇ hkawˇ yawˬ ve tuˬ haꞈ hk'e taw yonˍ leh te taˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ g'a yoˬ. Okay, awˬ nu leh miˇ teˇ maˬ hk'e k'oˆ yaˇ leh, reject the real power of God. G'uiˬsha kanˇ paˆ iˍ jaˇ sheˍ haꞈ chaw yaˇ maˇ na yuˬ leh, chaw yaˇ maˇ na yuˬ hk'e hpehꞈ sheˍ. Okay, awˬ leh miˇ Liꞈ hpu teˇ maˬ k'awꞈ laˬ a shaˍ leh, hpeˇ maˬ le 22, 12 tehꞈ 14 awˬ teˇ maˬ k'o shaˍ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Listen, said Jesus, I am coming soon. I will bring my reward with me to give to each one according to what he has done. I am the first and the last, the beginning and the end. Happy are those who wash their robes cleansed and so have the right to eat the fruit from the tree of life and go through the gate into the city. Yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˍ yaˇ te sheˍ awˬ meh cawˬ sheˍ yaˇ, bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ yaˇ, nyi ma G'uiˬsha yonˍ sheˍ oˇ sheˍ yaˇ, hk'e le G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ mvuh taˆ k'oˆ law mehˍ. Hk'e pa taw leh nawˬ heh a shaꞈ teꞈ sheˍ nyi hkawˇ lo teꞈ heh sheˍ a shaꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ laˇ ngaˇ laˇ shawˍ yuˬ ve laˇ toˇ nawˬ heh a kiˍ na yaw chi teˇ hpaˍ pehˍ law k'oˆ sheˍ leh, ngaˇ g'awˬ a shehˆ te leh a mehˍ leh a mehˍ te awˬ g'uˇ suhˍ le Yeˍsuˆ yawˇ ve tuˬ yaˇ awˬ ceˇ. Hk'e pa taw leh nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ yaˇ nyi, nyi g'a leh a shaꞈ teꞈ leh bon kanˉ shiˍ kanˉ te chehˇ awˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ mvuh leh yuˬ sheˍ mehˍ, yawˇ k'oˆ piˇ laˇ mehˍ. Hk'e pa taw leh nawˬ a hawˍ chi ngaˬ laˇ shawˍ ve laˇ lo mehˍ. Hk'e ve laˇ shawˍ daꞈ jaˇ teˇ maˇ g'a toˇ g'awˬ, a haˉ nawˬ chi jaˇ la kaꞈ te sheˍ k'o, laˇ shawˍ chi teˇ maˇ i shiˍ g'a toˇ g'awˬ nawˬ liꞈ hk'e taw a te g'a yaw k'o, hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ nawˬ a kiˍ daꞈ sheˍ laˇ shawˍ pehˍ law ceˇ. Leh maˇ te leh maˇ yonˍ sheˍ ve k'o, tcuh kiˇ maˇ cawˬ sheˍ k'o k'ai ceˇ. Hk'e ve a shu te a maˇ k'o, a shu ve bon yehˬ ma g'uˇ suhˍ chi ve haꞈ suhˉ hk'a leh g'uˇ law chehˇ chehˇ awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve naˆ pun ceh ciˉ shiˍ chehˇ g'a caˇ tuˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw g'aˇ miˬ pa awˬ hk'aw lo g'a geh tuˬ ceˇ. Hk'e k'oˆ sheˍ mehˍ. Nawˬ ve bon yehˬ nyi chehˇ suhˉ leh law chehˇ k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, a shu miˇ hk'aˇ awˬ to nyi chehˇ ve venˇbaˆ tawˇ hkawˇ leh daꞈ kehˬ sheˍ hkiˇ cawˇ yehˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh law chehˇ loˬ. Hk'e ve yawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ pun ceh awˬ shiˍ chi leh nawˬ g'a caˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ naw ma law suhˉ teˇ g'aˇ sheˍ ceˇ, g'aˇ miˬ geh awˬ hk'aw lo nawˬ g'a geh tuˬ ceˇ. Awˬ hk'aw lo maˇ geh chaw teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'aw ve tuˬ awˬ hk'e mehˍ, awˬ hk'aw lo geh chaw teˇ hpaˍ hk'aw leh co co G'uiˬsha geh naˆ pun awˬ shiˍ chi caˇ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ liˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ chi ve hk'aw k'ai tuˬ mehˍ. Hk'e ve nawˬ ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw geh awˬ hk'aw geh gaˇ tuˬ, yaˇ nyi nawˬ ve bon yehˬ ma k'o suhˉ hk'a ve mehˍ chi k'oˆ yaˇ, nawˬ ve awˬ to nyi ma venˇbaˆ suhˉ suhˉ hk'a leh suhˉ suhˉ hk'a G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehˇ leh chehˇ laˬ loˬ lawˇ la loˬ teˇ nyi mehˉ teˇ nyi G'uiˬsha k'awꞈ te yanˇ htaˇ, nawˬ a laˇ shawˍ hpehꞈ piˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo g'a geh tuˬ G'uiˬsha g'aˇ miˬ hpaw law ve sheˍ leh, hk'e k'oˆ sheˍ law yaˇ nyi. Hk'e pa taw leh awˬ bon jaˇ leh a ve na teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, chi ve vocabulary hk'a piˇ nyi chi ve haꞈ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw taˇ cawˇ ve Hkriꞈ suhˉ teˇ hk'a leh awˬ to leh leh vaˬ suhˉ suhˉ hk'a leh law laˬ sheˍ teˇ maˬ bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ ve leh, laˇ te htaˇ nawˬ laˇ shawˍ daꞈ sheˍ haꞈ yuˬ ve leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ geh awˬ hk'aw lo geh gaˇ tuˬ bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le le, daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ daꞈ tawˇ hkawˇ piˇ ve leh hk'e pa taw leh, daꞈ tawˇ hkawˇ yuˬ leh oˇ suhˍ hpawˇ laˇ caˬ hpehꞈ ve canˇ paˍ leh te htaˇ tawˇ hkawˇ chi aꞈ yehˇ leh bawˆ g'a tuˬ a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh. OK, mvuhˇ lawˬ shaˍ leh mvuhˇ lawˬ la leh a nyi ha pehˇ kaˇ paˍ yaˇ shiˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu aꞈ g'awˬ leh ngaˬ heh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve bon hk'e bon lawˬ le a ciˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ, nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi le le, a shu miˇ hk'aˇ ve awˬ to nyi ma haꞈ suhˉ hk'a leh bon lawˬ chehˇ sheˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ sheˍ. Ngaˬ heh miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ k'oˆ ve pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve mvuhˇ haw liˇ baˆ la te htaˇ htiˍ chiˇ ve sheˍ yaˇ. Hk'e le htiˍ ve k'a te htaˇ k'awꞈ tuˬ leh nawˬ hui chiˇ mvuh leh, nawˬ ve laꞈ k'awꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ chi g'a tuˬ nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon lawˬ la leh a shu miˇ hk'aˇ ca leh a shaꞈ teꞈ kiˇ k'ai kiˇ la kiˇ teˇ g'aˇ leh htaꞈ le a, nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo season ca caˇ ca taw chi hpehꞈ chi awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e pa taw, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu hk'aˬ lo g'a yiˇ g'a laˇ, ca caˇ ca taw kiˇ lo k'ai maˇ k'oˆ, nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ sheˍ. Ha leh a kaꞈ yaˇ shiˍ yaˇ laˇ g'a k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ha leh a kaꞈ leh leh hpaˍ yehˬ kaꞈ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ sheˍ. Leh teˇ shiˍ laˇ sheˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ cawˇ yehˬ hk'aw lo mehˆ hk'oˆ a k'awꞈ mvuh daꞈ tuˬ le a, nawˬ hui piˇ shehˍ hk'a leh gaˇ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh coˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh law sheˍ. Amen. Okay, thank you. Thank you.